Ia, e faafeiloai atu ma le faaaloalo tele lava i lenei foi aso fou. Paga lava le alofa tele o le Atua ua mafai foi ona toe maua lenei avanoa taua ma le matagofie e tatou te toe feiloai ai foi aua se faaopoopoga o le tatou polokalame o le Toe Tepa i le Aiga. I le agaga faaaloalo tele lava ou te faafeiloai atu ai i le paia maualuga o le au faafofoga mai i lenei foi taeao, pea lava le tafa o le kelope o lo o faapena ona e mafuta mai ai. Ia, o le suafa manumalo o Iesu Keriso lo tatou Faaola alofa, ia ou te faafeiloai atu ai ma le faaaloalo tele lava. Faafetai le alofa o le Atua, auā o Ia lava o le Tama sa Ia tausi ia te outou faapenaina foi ia te au, maua ai foi nei avanoa taua. Lenei lava taeao, o fea lava o e mafuta mai ai le paia maualuga o lo tatou atunuu i ou tulaga faalupe Samoa, mai lava i mauga tetele seia oo i mauga iti, ia o le aufaigaluega a le Atua o lo o faapena ona faafalelemalu i so o se fatafaitaulaga ona o le talalelei i Iesu Keriso. O nisi foi o i latou ua penisione ua malolo manumalo, faafetai, soifua manuia. Faapena le paia maualuga o lo tatou atunuu i nai tuaasinasina, tonu o maota ma laoa, faafetai tele lava. Le alofa o le Atua o lo o maua ai pea le tou soifua manuia, faapena ona outou tatalo pea ma tapuai faiva alofilima o aooga le fanau o tofi ma tiute eseese aua e ui lava ua talitonu ina matutua tulou le soifua, ae tele galuega lelei o lo o faatinoina ona o le valaauina a le Atua ia te oe ma au. Faafetai o fea lava, aiga uma lava i tamā ma tinā, ou te faafeiloai atu ma lou faaaloalo tele lava, aiga mai e matutua seia oo lava i si ou pito itiiti. Totonu o le tatou atunuu nei o Niu Sila, ou te faafeiloai atu ma le faaaloalo tele lava. Tatou pisinisi uma lava, faafetai pe lava ona le tuuna na e afio mai ma ou sau i saili malo. Faafetai tele lava. O lena ua tulai mai outou aiga ma o tatou aiga o faaeaina pisinisi eseese uma lava ona o le tatou taimi, ae faafetai i le alofa o le Atua o lo o faapena ona manuia taumafaiga auā le manuia o tatou aiga, ia ua faaleleia atili ai foi ma faamanuiaina ai foi o tatou aiga i Samoa. E viia lava le Alii. Le agaga faaaloalo tele lava e faafeiloai atu ai i so o se tagata lava o lo o faapena ona maua mai i lenei taimi o tonu maota ma laoa, o tonu falefaigaluega, o tonu o le taavale, nisi foi e avatu le faafeiloai ma le faaaloalo tele lava. Nisi o i tonu i maota o tagata matutua, faafofoga mai, alofa tele atu ia te outou. E le o faagaloina outou i le tatalo. Talo pea ina ia agalelei le Atua ma ia tausia outou i aao alofa o le Atua. Ese le lelei o le Alii. Faafeiloai ma le faaaloalo tatou atunuu pele o Samoa o ai lava o faafofoga mai i lenei lava taimi. Ou te faafeiloai atu lenei polokalame o le Toe Tepa i le Aiga ia te oe. Viia le Alii. Ou te talitonu e te vaai atu i mea o lo o tutupu i le lalolagi. Ona ou manatu ai lava lea o au ia, tele o taimi e masani ona faapea sau tala, ae e toe tepa atu ma e vaai ia Samoa, e moni, o a lava tulaga o i ai, ae o saogalemu tagata, e le o feoti se toaafe ma afe o tagata i se aso. E le o fia aai pe fia inu, leai o lo o alofa le Atua, faafetai tele i le Atua. Nei taimi, ia faamaise le Atua, nisi o aiga o ufitia i le ao pogisa ona valaau paia a le Atua, faamaise i totonu o aiga potopoto, maise o Ekalesia pei ona galulue ai. Faitauina le Afioga Paia a le Atua ona amataina o le tatou polokalame. Upu masani mai le Afioga Paia a le Atua, lau tusi o Salamo o lo o i ai ni upu faapea. Ia outou vivii atu i le Alii, vii atu ia outou i le suafa o le Alii. Ia faafetaia le suafa o le Alii, e amata mai nei lava, a ia oo i le faavavau. Ia viia le suafa o le Alii, e afua mai i le mea e alu ae ai le lā, e oo atu i le mea e goto ai. O upu ia o le faafetai ma le viiga i le Atua i mea lelei uma lava. Ae ou te toe faatepa foi oe, ona i le savaliga e te i ai ma ou savalia, e i ai taimi o luitau ma faafitauli ma nisi o taimi e tatou te uia ai nisi o ala. o aumaia ai ia le auega a le perofeta o Sapakuka, o ana upu mulimuli lava o lo o i ai le tusi lona tolu pei ona tuuina mai, tusi Sapakuka mo i tatou. Fai mai upu o le perofeta, E ui lava ina le fuga mai le mati, e leai foi ni fua i vine, e iu vale le fua le olive e le tupe mai, e le tupu mai foi ni meaai i le fanua. E faaumatia le lafu mamoe i le lotoā, e leai foi ni povi i le falepovi. Ae peitai, ou te olioli lava i le Alii, ou te fiafia lava i le Atua o lou faaolataga. O le Atua sili, o lou malosi ia, na te faia ou vae pei o vae o aila, o ia foi ou te savali ai i aʻu mea māualuluga. E moni ma faamaoni auega a le perofeta ua aumai mo oe ma au i lenei vaiaso sa. Tatou te faafetai i o tatou aiga o fea lava e te alaala ma papaaao ai i le alofa o le Atua. A i ai foi taimi, pei ona ia fai mai, pe le fua mai le vine, o nisi o taimi ua tatou manatu, o a tulaga i ai, ua le lava le faasoa, ua mativa, ua manatu e oo, paga lea, ai a le mafai ona fai lea, ma lea, ma lea. Ae peitai ane, fai mai lava le auega a le perofeta ma ia faamanatu, o lo o i ai le Alii mo i tatou. Amene. Ia upu ia mo tatou aiga uma lava pei ona avatu, e le na o lou aiga, ma lou foi aiga. Aua o tatou aiga uma lava, e i ai taimi o le sologa lelei ma faigata, a ia tatou manatua o lo o soifua le Atua, le Tama alofa mo oe ma au. Ia, viia le Atua i lenei taeao, o se faamalosi lea mai lenei polokalame a le Toe Tepa i le Aiga e faamanatu ai le alofa o le Atua. E tatou te vivii ma faafetai i le Atua. E i ai foi taimi o fatia ma faigata, e ui lava pe le fua mai le vine, o a ni tulaga, ua le tagolima le isi taimi, ae tatou faatuatua ma talitonu, ia viia lava le Atua. Vaiaso lona lua lenei o le tatou polokalame, faafetai tele lava. A o le i amataina se tala, ia e ofo alofa ma faafeiloai atu foi ia te outou uma lava matua. Momoli tele atu le faafetai tele lava, tamā, tinā, o grandparents foi o matua o matua, fea lava o e mafuta mai ai. Faafetai tele lava i galuega o lo o outou faia i totonu o tatou aiga. E le faigofie pei ona avatu le upu lea ua faitauina mo i tatou, tatou te faafetaia le Atua. A i ai foi taimi e luitauina ai i tatou i auala eseese, ae peitai ane e tatou te faalagolago i le alofa ma le agalelei o le Atua, e mafai lava mea uma i le Alii. Ae faamalo, faafetai tele lava, ia, pei lava ona avatu, o nei lava polokalame e toe tepa lava i le aiga, ona o lenei lava vaitau, pei lava ona silafia, malo, o lea o tatou aiga le toatele, tulimatai lava i le va o matua ma fanau, aua o upu tomua ia o lenei polokalame, le va o matua ma fanau, i tulaga uma lava, e le gata i aoaoga, faapena o le soifua maloloina, o le mafaufau tonu, ma le iloa e le fanau i le soifuaga o le fanau e le gata i le vaega laiti seia oo lava ina matutua. O tatou aiga, tulou lava foi Samoa, po o le a lava le matutua, tulou o outou alo ma lau foi fanau, e i ai lava le mafanafana o le alofa lea ma le sootaga lea i totonu o tatou aiga Samoa. Pei ona ou avatu lau faatusa i le tele o taimi tatou polokalame, o le tele ia o uo papalagi a au fanau i aso ia, ma lou iloa foi, e oo foi i tinā, aso ia tau faigaluega au i inei ina ua faatoa ou sau i Niu Sila i le tausaga e 1970. Tele o tala fai mai ia isi tinā, talosia e vave se i 17 ae se i alu lana tama faigaluega ma alu i se flat e nofo ai. Pe o lagona ia o isi atunuu. A o le toatele o tatou tagatanuu Samoa, po o tatou tagata, e leai se isi e manao ia vave ona alu ese atu se isi ma se aiga. Po o le a foi, tulou lava, o le i ai faaipoipo, atiae aiga, ae i ai lava le sootaga lea e soo pea le alofa o le Atua, e mafanafana pea mafutaga i totonu i le va o matua ma fanau. I totonu foi la o lenei atunuu Niu Sila o lo o alaala ma papaaao ai, atonu e faapena foi le tele o atunuu. i fafo o lo o alaala ma papaaao ai nisi, aemaise foi le tatou atunuu pele o Samoa. O lo o i ai lava le tulaga lea, aemaise i Niu Sila nei ona o pei o aoaoga ma tulaga faapena. E manao lava le tamā ma le tinā ia i ai pea i taimi uma lava e nonofo mai pea fanau seia oo ina iu mai i galuega. Ia o le toatele lena, tailo i ai. Ona o tulaga faaneionapo foi independent, pei na i ai foi tatou polokalame i nisi o taimi e fesili atu ai i so outou finagalo. O le a sou finagalo? Tau na o le tama ma le teine lea pe a ua fai le aiga e nofo i o latou lava fale. Ia e manaia lena. A o le taimi lea o talavou o lo o aoga e le i faia se aiga, o totonu lava i i e faafailele ai ma nofo ai le tama ma le teine i lona tamā ma lona tinā. Ae faafetai tele lava matua i le amataga o lenei vaiaso i le feagai ai ma le foi atu o tamaiti i le aoga. Upu masani lava ia a lenei polokalame e taulogologo pea, faafetai tele lava. Atonu o lena foi na fai se lotu i lenei taeao a o fai le meaai a tamaiti. Ia pe na usu foi se pese i totonu o le taavale, ia pei lava ona faamanatu, ia aua ne i galo. Afai lava e mafai ona faapea le tamaitiiti, viia oe Iesu, upu masani, ae o le faamanatu lava lea, o le tauloto lava lea Iotepa ia i le aiga po o le a le matua, pe te alu foi e momoli si ou atalii i tai i le Iunivesite i le taavale, ia pe o le a, pe te alu e momoli i le mea la po o le train po o a tulaga uma, e o le taimi taua lena mo oe. Faafetai tele lava, ia tailo i ai po o atonu pe aoga lenei fautuaga o lo o avatu pea. Aua o tatou Niu Sila pei lava ona iloa o lea e malamalama, ta le afa o le 8, ta le 9 ua leva ona tatau ona tea le taimi moe aemaise ai nai alo ma fanau laiti. Ia na o le toe faamanatu atu lava le toe tepa i le aiga. Vave faapogisa potu, ua outou silafia lava, ona o Niu Sila nei lea o le fai i ai lau tala, o lea e malamalama lava e le a ta le fia i le po ua leva ona tatau ona momoe, a le la malamalama, ia e taumafai, ua silafia lava tulaga pei ona avatu, toso le blind po o drapes o fale, faapogisa, silafia lava ma e iloa e oe le auala e mafai ai ina ia moe le fanau, momoe le fanau laiti e tapena ai. E lelei, e le gata mo i latou maua le malologa, ae mo outou foi ma i tatou uma ina ia alafai i fanuga lelei i le aso a taeao. A, faafetai. Ia, e momoli atu lava le faafetai ia au nei le tinā ia te outou uma lava i lo outou agalelei mo le tausiga o le fanau, ia maua pea manatu lelei mai le Alii ia te outou, ma maua le onosai ma le faapalepale. A, onosai, onosai lava tatou, aemaise lava nei taimi o laiti tamaiti, e toe fua mai lava fua lelei selesele i ai i aso o lumanai. Ia, o faamanatu masani lava, o nei lava pei ona ou avatu, ua uma le vaiaso lea na avatu le tele o tala agai i le amataina o aoga ae na ona toe faamanatu lava. A o se tasi o vaega taua ou te manatu e toe faamanatu atu, o le vaiaso lona lua lenei talu ona foi atu i faleaoga. E fou ia mafutaga ma faiaoga. Ua ou avatu ona e i ai le faiaoga i le matou foi aiga e fesili, ou te fesili i ai, ou te fesili i ai faamolemole e i ai suiga aemaise lava tamaiti fou i le aulaiti lea faatoa o atu. E fou le siosiomaga i nisi, e fou foi, isi foi la tamaiti lea ua o isi aoga, e fou relationship ma faiaoga, fou foi faiaoga, e fou foi ia isi tamaiti aoga, aemaise le vaega lea ua oo i le kolisi, ia ese isi tamaiti. O le siosiomaga fou, o lea e tatau ona tatou i ai faatasi ma tamaiti. Faamolemole lava matua aua ne i fiu lau faafofoga ma lou faaaloalo. Na o le faamanatu atu lava au ia, aua ne i fiu a oe e fautua pea e fou, po o le a se auala e talanoa ina mai le aoga, e a tamaiti e onosai. Tonu e o atu o nisi tamaiti aemaise vaega le kolisi, ese le aoga le primary school na aoga ai le isi tamaiti, tamaiti fou atinae foi le sootaga fou. E i ai foi nisi o tamaiti o le a masani i ai, nisi e avea ma ni uo mamae i totonu o le faleaoga e fesoasoani, nisi foi o i ina foi e tulai mai ai luitau. O le tala a le faiaoga lea ia te au, e i ai foi taimi e tulai mai ai luitau i i, ona o le va lea e fou i alo ma fanau. O i tatou la, tatou te talanoa, talanoa pea aua o vaiaso fou nei lea faatoa ota mai e tele suiga fou, ae o tatou tatou talatalanoa i ai i nai alo ma fanau ina ia outou silafia ma tatou iloa pe sau se isi ua sui mai uiga, ae o oe ma o tatou e faatupu manatu, faatupu manatu ma nisi o taimi pe le fia fai mai tamaiti, a o tatou e fesilafia ia e a ua e fou le siosiomaga pei ona avatu. E le o sau tala, sa ou fesili ona o le polokalame Telepale, sa ou fesili ai i se sui pule aoga faamolemole aumai sana tala i le vaega lea. E tele suiga, tele suiga, e le gata i lea o tamaiti fou e o atu, e i ai foi isi tamaiti e ese foi o latou uiga. A o tatou i ai i i le vaega lea, ua ou manatua lava lenei taimi ma lou faaaloalo, toe tepa i le aiga. O tatou, e tatou alolofa, tatalo mo isi. Pei ona avatu e faavae lava nei polokalame i le alofa o le lea ua aumai i lenei taimi, ua galo ia te au se tasi nei o mea o lo o ua i ai, atonu lena ua e silasila ma e silafia le mu ua mu ai se tasi o faleaoga kolisi tele i totonu o Niu Sila nei. Manatua i lau tatalo, faamolemole, ua outou o alaala ma papaaao i nei pitonuu i outou alo ma fanau, ia atonu o lea ua taua ua tapuni le aoga mo nei foi taimi, ia ae ua tapena foi. A o le agaga o lo o manatua atu outou i talosaga i le pitonuu lea ua faapena ona mu ai le vaega lea o le faleaoga, o lena e lelei isi vaega atonu na ua silafia e le toatele. Ae ona o le polokalame a Tuatepa i le aiga, o lea e avatu ai se lagona ia agalelei le Alii ma se tala faapea ina ia faalototele mai se outou matua ma alo na ia ia aafia i le vaega lea, na foi ua i ai le suiga i lena foi faleaoga i lenei foi aso. O le tatalo ia agalelei le Atua i fesuiaiga o a mea ua tapenaina e le puleaoga ma faiaoga e faaauauina ai aoaoga a le fanau i lenei foi vaitau, ae o le alofa o le Atua tatou te faamoemoe i ai, e tele luitau o le a tulai mai. Ia o lenei foi taimi e faapena foi ona manatua, faafetai i le Atua, lea foi na i ai le pasi lea na lavea ananafi, e le i lavea ae pei na i ai le tulaga pe le na tupu ai se faalavelave ona o le pasi lava ia. E le i lavea ae pei na i ai se afaina ae faafetai na faasaoina ola o le fanau. O mea faapena, ou te talitonu, impact ai lagona o tamaiti. O le mea moni lea, e i ai lagona o tamaiti pe fefefe po o se tulaga ona o le tulaga o i ai le pasi. Tatalo ia agalelei le Atua. O ai lava tatou tatalo foi pe le i ai ni tamaiti Samoa i lea pasi, ae tatou tatalo e i ai le alofa o le Atua. Aua o se suiga foi e fou foi le olaga o tamaiti i le o atu, ae tatou faafetai, aua e leai se tasi maliu faafetai ai foi i le avepasi ma le mataala. O mea uma ia, o le toe tepa i le aiga, e faatepa oe, e aua ne i o tatou manatu faapito ia i tatou lava. A o le fafagu lea a toe tepa i le aiga ma lou faaaloalo tele lava. E le faatonuina lenei polokalame, ae na o le fafagu ma faamanatu. O le a tuu atu i le susuga ia Tiatia mo tatou faasalalauga faapisinisi. Faafetai tele lava Tiatia. Ia, toe faafeiloai atu ma le faaaloalo tele lava afai o lea faatoa e mafuta mai i le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, o le polokalame o le Toe Tepa i le Aiga, e faapena ona o le vaavaai lava aua le manuia le va o matua ma fanau, ia e faapena foi i itu uma lava i le tino, mafaufau, loto ma le agaga, le agaga faaaloalo e taumafai ai lava e taumolimoli atu i ou autafa o le a lava se feau e aoga mo lou aiga. Pau lava lea o le agaga ina ia taumafai le polokalame i lea vaiaso Sa ma lea vaiaso Sa e faamanatu atu, e le gata i lou aiga a o lou foi aiga. Nei lava taeao o lo o ua e faafofoga mai o lo o taumafai pea lava i tulaga ona o le suiga foi o aoaoga a fanau pei ona avatu, pei ona fautua atu ai i le la vaiaso, ua oo mai foi i lenei vaiaso. Tasi nei o vaega taua ou te manatu lava e faamanatu atu, o saogalemu ia te oe lava ia, aemaise lava i nai alo ma fanau ia i nai tamaiti e faatoa amata aoga, tamaiti ia laiti lava, 5, 6 tausaga. Nisi o taimi e fiafia lava tamaiti aemaise aiga ia e mafai ona savavali ia tamaiti e local foi lea primary schools, mafai lava ona savavali tamaiti ia i le faleaoga. Ia, pe saogalemu, e tatau ona tatou manatua, silasila totoa i ai, vaai lelei pe saogalemu le auala o lo o alu ai le tama po o le teine i le aoga. Manatua e le fou lau faafofoga, ae ona o lenei foi tausaga o le amataga fou, o lenei foi tausaga e fou foi, o lea e faamanatu atu ai. Faamanatu ia te oe po o saogalemu le savali o le tamaitiiti na o ia lava. E lelei ona e silasila totoa i ai i ia vaega uma lava. E le gata foi lea, o le aoaoina o le fanau. Tau i ai, tau i ai auā pe lava ona faamanatu pea e le fou la outou faafofoga. Tonu lava ia o Niu Sila nei, o lea ou te iloa, i ai tulaga pei ona i ai taavale, tagata faavalevalea ia e o atu, tu atu taavale ma faapea atu tamaiti, oso mai ou te alu atu e momoli oe, a. E le gata foi la i fanau laiti, a o tamaiti matutua foi. Talanoa i ai i nei vaega uma lava, o le faamanatu lea i le amataga foi o lenei tausaga. Tatou mataala i nei mea e ui ina e faafofoga i le tausaga ua tuanai atu, ia lea ua ou toe taumafai e toe logo atu mo nisi, o lea faatoa amata alo ma fanau i aoaoga. Talanoa i tamaiti ma vaavaai, o saogalemu le o na o tamaiti i le aoga. Pe tatau pea ona e i ai i lenei taimi, faapena foi le foi mai mai le faleaoga. Nei mea uma lava ia tatou faamanatu ma ia mataala i ai, aemaise o tagata pei ona i ai, pei ona outou silafia lava tulaga pei ona faamanatuina pea ma faamanatuina pea i totonu o lenei polokalame. O se tasi foi o vaega taua ou te toe fia faamanatu atu ia i tatou i lenei foi tausaga, ina ia outou silasila totoa ma tatou vaavaai lava foi i tamaiti o faauo i ai outou alo ma tatou fanau. Auā ou te iloa, o nisi tamaiti foi, pe na masani foi o le vaega lea e tau o le WAG o le aoga, pe le alu i le aoga. E mafai foi e si au tama lena faatoa amata ona tago foi le tamaitiiti lea faataitai i ai, e mafai e ape ua faapea ia o taa fou ua le, le masani, a. Taumafai e talanoa. Tau silafia pe lava na avatu nei polokalame ma le faaaloalo tele lava, o le talanoa o se mea sili na tāua i totonu o tatou aiga. Pea le taimi o le afiafi, faaaloalo tele lava e le faatonuina e au nei le tinā, na o le faamanatu, o taimi tāua e maua e tele o aiga, o taimi o faigalotu i le afiafi. Auā pei e pisi lava i le taeao e le maua ai foi se tele o taimi e fai ai se lotu a le aiga. Pei ona ou avatu o le mea lea e ala ai ona ou fai atu, a mafai lava ona usu le pese i le taavale ma alu, faapea ane, faafetai Iesu i lou alofa, viia ua lava lea. Ae a oo loa i le afiafi, ia ou talitonu, ailoga e i ai se aiga, ta talitonu lava i le toatele o tatou aiga Samoa, e i ai le avanoa e omai ai i le afiafi, aemaise lava i aiga o lo o i ai alo ma fanau talavou laiti, e omai e fai le lotu, ma faapena i ina la e talanoa ai matua ma fanau i tulaga uma lava ma faamanatu i ai. Tatou galulue faatasi i lenei tausaga, ia mataala i mea ia o le avanoa lelei foi lea e talanoa ai ma faamanatu e matua nisi o tāua ma mea lelei pei ona taumafai ai ma lou faaaloalo tele lava e avatu ma faamanatu atu ia te oe ina ia manuia le savaliga e alo ma fanau i lenei foi amataga o lenei tausaga. O i ina e fai i ai fai mai ai sana tala pe a uma foi la outou sauniga lotu, pule lava outou po o le amataga foi e talatalanoa ai i mea o tutupu ma le aluga o le aso, ia ona tatalo lea, tulou lava. Ae pei e manaia lena ia te au lava ia, o a ni mea na tutupu a, ia ona tuufaatasi lea o loto ma tatalo i ai le aiga i le faigalotu. E aoga tele nei vaega uma i le soifua ma le ola o le fanau. Talitonu mai, e oo foi ina matutua i latou ma fai a latou fanau, latou te faia foi lena vaega. Talitonu na e nofo i lalo, na e alaala i lalo ma ou nofo i lalo i sauniga lotu tatou aiga i Samoa. E moni atonu e le i tele ni talanoaga faapea i aoga me, ae ou talitonu o le tele lava o taimi O le taimi foi lea e aumai ai le lapataiga a tama ma tina ia i tatou i totonu o tatou aiga, ta mai le lotu o le afiafi, ta le logo, toe ta le lotu lona lua. Amuia i tatou sa fafagu pea, o le fatu lena na toto ia i tatou, lea foi la ua te sau taita, ua e afio mai foi, ua fai foi le foi ua ola mai fanau, ua latou faia foi, ua le toe tautaina mai le logo a le faifeau. Ae ua i ai le agaga o le Atua ua faamanatu i matua. O le mea moni lea. Ou te avatu ma lou faaaloalo ma lau faalototele, fai le lotu ma tamaiti. Talitonu mai, e matutua foi tamaiti latou te faia foi. O lea ou te avatu e au ma le faamaoni, ua fai foi e i latou. Aisea? Na leaga o le fatu lena e tele ia o le taua. Ae tasi lea vaega taua i totonu o tatou aiga, toe tepa i le aiga. Aua le faavaivai i le faigalotu. Afai ua le i ai le isi tama ma le isi teine ua matutua po o la e tuai mai fea, fai le faigalotu ma tamaiti laiti po o ai lava o i ai i totonu o le fale i le po. O le tatalo lea ua i ina e mafai foi ona sasaa mai ai loto o tamaiti ma faailoa mai ai o ni mea o lo o fia talanoa mai ai ia te i tatou matua i le savaliga o le aso. Ia, o nisi foi ua amata le o i le Universite, ua tapena e o i le Universite, o le toatele la ua amata le kolisi, colleges la ua amata le toatele o tamaiti i kolisi, Universite toatele le i foi, a o lo ua amata e fai lava latou suesuega ma le alo atu i le masina fou. A le toatele o kolisi ua amata. A o i pei ona avatu, o le faigalotu, o le tasi lea meaalofa e mafai ona e avea i lau fanau a o atu i le faleaoga. Talitonu mai, taulogologo pea ma le faaaloalo ma avatu ai pea se fautuaga i totonu o le tatou polokalame Toe Tepa i le Aiga. Tonu e faapenaina foi i totonu o tatou nuu ma alaalafaga, le atunuu pei ona faafofoga mai ai tatou atunuu pele o Samoa. I lenei taimi, faleaoga lava foi pei ona outou silafia, lea e faapena ona tau fautua atu ai lava ina ia galulue faatasi matua. Manaia ia, talitonu foi o lea ua amata foi lenei tausaga, ese foi le tele o galuega lelei pei ona ou avatu tatou te galulue faatasi e gata i le galuega a le Atua, galuega i Ekalesia. O lea foi ua ou iloa, faamanatu atu ma le faaaloalo, matua, a i ai aoga Aso Sa ua amata, ia o le tatalo, ave tamaiti i le aoga Aso Sa, faamolemole lava, aua i ina foi e tele foi le fesoasoani, e fesoasoani ai mo le soifua aoaoina o le fanau pe a totoina le upu moni i o latou loto ma amatamea le alofa o le Atua iā i latou. Nei lava itulā e fafagu pea iā i tatou ina ia tū uma lava, faamolemole matua, o tele o nisi o alo ma fanau, ua faia tui o tamaiti i itu lea soifua maloloina. Ia o le faamanatu lava, vaai foi, vaai foi afai o i ai se tamaitiiti e le o atoatoa le malosi, vaai ina ia faapena ona vaavaai lelei. Tele o nisi o taimi o talanoa ma faiaoga, nisi o taimi o tamaiti i le faleaoga, e i ai, tulou lava, o maisua na tala, i ai se tasi na alu atu ma le maisua i le lima. Ia o le tatalo ina ia faapena ona mataala i nei mea, ave tamaiti i le fomai, po o inu, o vai, po o a, e eseese uma lava aiga. Ae o le faamanatu o Toe Tepa i le aiga, pei ona avatu, o le manuia i le tino, loto mafaufau, le soifua maloloina. O a gasegase e maua ai, e eseese uma lava fanau. A o le tatalo, o nei lava mea, faafetai tele matua pei ona avatu, faafetai le mataala. Ae o le fafagu lava mo nisi o lo o le manatua, ua uma tui o tamaiti. E i ai foi le suiga tele i olaga o tamaiti manatua i ai tausaga faataatitia mai e Soifua Maloloina i Niu Sila nei. O lo o talanoa atu ona o lea foi e i ai taimi e fai ai tuiga eseese. O fai tui o tamaiti, aua o i foi a manuia ma maloloina tamaiti, ia ua sologa lelei. A o i ai lava tatou minute i totoe ne i ai se mea e te fia saunoa mai ai, lagona polokalame Toe Tepa i le Aiga, e mafai ona e valaau mai. Faaali mai foi i lenei taimi, o le a se isi faamanatu taua ia te oe o e silafia, se mea taua lava i lenei taimi a o amata aoga a tamaiti e te fia saunoa mai i ai. Valaau mai, lea ou te faapena ona avatu foi o lo o faafofoga le susuga ia Tiatia, talaina le tatou telefoni, pe valaau mai foi se isi e fia faaalia sona finagalo i lenei taimi, e taua finagalo, e lelei finagalo uma e fesoasoani mo tatou aiga. Manatua toatele lava o aoga, o i ai foi mea taumafa e fesoasoani mo tamaiti, ae taua foi ia te oe ma i tatou le ala i le taeao, le a lava le mea e mafai ona e aveina i si ou atalii ma si ou afafine, o se cereal ae le i alu i le aoga, o sana ipu ti, o se masi, o se fasi falaoa, o le a lava le tulaga, eseese uma lava tatou mo tatou aiga. A o le alofa faamatua, ou talitonu i ai e ese le lelei. Tonu foi o alo ma fanau ua avatu i aoga amata. Ou te molimauina e au e ese le tausia lelei o alo ma fanau i aoga mea amata. Tausiga a nai faiaoga i totonu o nei aoga, e ese le lelei. O le ala na ou fai atu, ona e i ai le aoga amata ou te alu i ai. E tele o tausaga ua mavae e fai, fai le latou tauloto o tamaiti, fai le latou tatalo, pesepesega. Ae ou te molimauina le matagofie o tausiga a faiaoga, aemaise o le lelei o mea taumafa e fafagaina ai fanau. Ae fai foi lou tiute, ma o tatou foi tiute, le a lava se mea o lo o i ou aao ma o tatou lima, ia, o lou tiute lena mo fanau. Se tasi faamanatu o le tatou polokalame Tutepa i le Aiga, taumafai ina ia vaavaai. Vaai tamaiti i le taimi lea pei ona ou avatu le tele o nisi o taimi i tausaga ua tuanai. Solomuli o le taavale. Vaai pe i ai se tamaitiiti o i tua o le taavale, ne i solomuli atu le taavale, lavea ai se tamaiti. E le gata foi la i taimi o le a o ai i le aoga, ia, ae o taimi uma lava, aemaise lava i le au laiti ia, e te mulimuli atu ua alu le atoa, a, faamolemole lava, ave taavale matua, ia, ne i pisi, ne i tuai le usu i le aoga, ona faanatinati atu ai lea o le aumātua i le lao atu feosofi i totonu taavale, ae tamoe atu ai ma le laitiiti lea, ae te i ua lavea ai. Aisea? Aua o le mea moni ua tupu, e ala ona ou fai atu ma lou faaaloalo tele lava, ua tupu i nei Niu Sila, molimauina i tausaga ua i ai faalavelave faapea o le solomuli o le taavale i tua, ia e afaina ai ma lavea ai se tamaitiiti i tua. O le ala lea e fai atu ai, a faamolemole, vave ala i luga, vave tapena, aua le faanatinati. Ae le gata foi lea, o le mataala lava o oe le tamā ma le tinā po i tatou uma lava e avea le fanau, manatua foi tulaga masani, ia o le faamanatu lava o lena e avatu i le tele o polokalame, ae mai lenei foi polokalame Tutepa le Aiga, fai fusipau o tamaiti, fai fusipau i saogalemu, ma ia faapena ona alu foi le taavale i le speed limit, po o le mea o lo o faatulagaina i le saosao o outou sa, faamolemole lava. O nei mea uma lava, e ala ona taumafai pea e taulogologo ina ia manuia ma fiafia o tatou aiga. Fiafia, manuia o tatou aiga. Talanoa ma fetufaai i mea lelei i totonu o aiga pei ona avatu le faigalotu. Le gata i le po, ae a mafai foi i le taeao lelei tele. Ae pei ona ou avatu, o i ina o lo o i ai le amataga lelei. Malolo foi tamaiti, ia e mafai ona vave fai foi i le afiafi pei ona ou avatu, o lea e malamalama, a lena lava e te silafia e oe. Tatou faafetai foi i lenei taimi, o lea foi e vevela, a ua oo mai foi le tatou tau malulu, ia ua toe tau faamafanafana foi. Ia e ui lava ina vevela, ia ae lea pei o lea e sefe mai ai le paoa, a. Tailo ia ia te oe i lau paoa lau eletise. A o taita ia, ua tailoa foi le suiga i lenei taimi o le tau mafanafana, ia ua laitiiti mai foi le tupe alu i le paoa, a. A o nei mea uma, o mea ia e momoli atu i le polokalame a le Toetepa i le aiga. Ua a lava le faasoa i mea tau seleni i totonu foi o le aiga. Tasi le, e le o le, e le o le tali lea e manuia ai aiga faapea o le tupe. Leai. A o se tasi, tusa o se tasi lea resource, po o se tasi lea o mea a lelei le faasoasoaina ma le paketi, Ia, ua ala ai ona ou taua le vaega lea, faafetai. Ona o lea foi ua mafanafana ia lenei taimi, ia atonu o le paoa lea e alu nei i le taimi lea, ia o le kiina o le, o le, o le ili, a, ua i ai aiga e i ai ili foi ia alu i le uila e faa, a, malu ai, nisi foi o le ili lea e palaka. Ia e eseese lava i aiga ia, tele o taimi, ia e tala foi le faamalama, ia o tulaga uma lava e faasau ai le ea fou i totonu o le fale. O nei lava mea uma o lo o taumafai lava le toe tepa i le aiga, o mea e tutupu i totonu i le va o matua ma fanau. Na o le atinae ina ia manuia ma fiafia le aiga aemaise o le amataga o lenei tausaga fou. O le a i ai foi taimi pei ona ou avatu, e i ai taimi o le a faapena foi ona e faafofoga ai foi o le a aumai ai foi se tusi mai faiaoga, ia po o le puleaoga foi, vaavaai ai foi polokalame e mafuta atu ai matua. E tasi nei taimi taua, tasi nei taimi taua mo matua ma i tatou uma lava e tatou te o atu ai. Pei ona ou avatu, e te faasoa ai ma e tau ai i ai mea ia na e vaaia i lou atalii ma lou afine. O lenei foi taimi, a faatoa amata, e maua foi le avanoa. Aua ne i o tatou faapea e leai se avanoa e mafai ona e alu ai i le faleaoga. Pau lava le mea, ia uia ala e tatau ma le faaaloalo. Aua e i ai uma lava ia aoga, e i ai le ofisa ma e o lo o i ai tagata i le ofisa e mafai ona e susu i ai pe a i ai lava se mea e te le malamalama ai. Taimi taua foi, pei lava ona silafia o le faitau tusi. Tasi nei taimi e ese le manaia e maua ai le mafutaga a le tamā ma le tinā ma le atalii ma le afafine. Taimi e sau ai le tamaitiiti mai le faleaoga ma lana tusi, na e aumai lana ato e faitau. Vaavaai i ai, toatele lava, tulou outou ma tatou, e malamalama i le mea o upu o lo o aumaia i totonu o tusi, aemaise lava le vaega laiti, pei o le vaega laiti lea, e mafai lava ona tatou nonofo i lalo faatasi. Tatou faaali atu o lea e te fiafia, o lea e te fiafia e mafuta ma ia. A, aua nisi o taimi au a iloa mai le tamaitiiti o la e te fiafia atu, you're excited, o la e te fiafia ina ia e talanoa, faitau faatasi le tusi, na te lagona foi le fiafia. Ou te talitonu i ai i ia nei mea uma. A tala atu nei i le aoga amata lea, e vaai mai loa si tamaitiiti, tina, tina, nofo i lalo, faitau le tusi, na te lagona lona fiafia e nofo i ou talane e tago atu fusi mai. Faafefea ona le mafanafana lau mafutaga, tulou lava ma si ou atalii, si ou afafine, si au tama, si au tamatama, si au tamateine. E mafai mea uma. O oe lena, avatu e le Atua le poto ma le atamai, ina ia aoaoina ai le fanau, faitau, pei lava ona ou avatu, o le a lava le taimi e tutuuina atu, o le taimi taua, pei ona avatu pe e tautala soo lava tulou. E faaaoga soo lava le upu lea i totonu o lenei alaleo, a. E leai se meaalofa sili e mafai ona e avea atu i se tasi, o le taimi. O le taimi o se meaalofa sili e te avea i le fa, e le gata i le fanau, o tatou uma lava. Quality time ma le quality time, o taimi taua, ma o le meaalofa sili ona taua e te avea i le fanau. Ona o lo o tulimatai lava i le amataga o aoaoga, ae faapena foi ona tapena ai ma faaauau ai pea. E le gata o le fanau laiti a o le vaega matutua lea ua atu i le kolisi. Tatou fiafia, tatou i ai faatasi i le faigamalaga lea, be part of their journey. O lea ua toe o atu i le isi suiga fou mai i i le kolisi. Ou te iloa o le excited ia o tamaiti pe fiafia. O la'u granddaughter pito i laitiiti lava, lea ua 11 tausaga, lea ua alu i le kolisi i le tausaga lenei. Oka se excited foi lele, e fiafia. Aua atili ai le fiafia a sau foi o fai atu, na alo vaiaso muamua. E latou te lagona o lea e te alofa atu, a. O la e te faataua ia te oe latou soifua aoaoina. O le tatalo a toe tepa i le aiga, tatou faatauaina nei taimi uma lava, po o le tamaitiiti la faatoa alu i le aoga amata, po o le tulaga lua, po o le kolisi, po o tamaiti o le a o i le university, tatou malaga faatasi. Faamolemole lava, ne i fiu lau faalogo, lau faafofoga, malie lava foi lou finagalo afai ou te tautala soo i ai i lea mea, ona e taua. O le fatu lelei, o lea e te totoina, a o lea e te malaga faatasi ma si ou atalii, aemaise ou palealii, fai mai le upu a le Atua o palealii, ia fanau a fanau mo i tatou, ia tatou i ai mo i latou, amuia i tatou nei atunuu, lea e te alaala ma papaaao ai tatou i Niu Sila nei, e ese le tele o avanoa. Tele avanoa taua e aumai e le Atua i lou aiga ma lou aiga. E le o aumaua e te vaai i atunuu e mamao, a. Ona e vaai lea i ai i tamaiti, nofonofo, talofa i lalo o faleie, pasiotia, savavali i maila e fia e saili i se vai e inu ai. A o oe ma a'u ma le tatou atunuu nei o Niu Sila, ou te talitonu, e ese le alofa o le Atua. O lea tatou te i ai, maloloina o tatou atonu foi e i ai luitau ma nisi o tulaga, ae i ai le tali, la e tapenaina i totonu o lenei atunuu o lo o i ai auala o lo o fesoasoani mai ai, pei ona ou avatu i le tele o taimi, afai e le maua le fesoasoani i lou aiga ma le Malo saili, lau ekalesia. Ailoga i ai se ekalesia e le fia fesoasoani i se aiga o manaomia se fesoasoani. Talitonu mai, e i ai le ekalesia e fesoasoani ia te oe. E i ai lau faifeau, o lo o i ai le tausi matagaluega, o lo o i ai le aufaigaluega, o i ai ou uso a auauna i totonu o le ekalesia, tou te galulue faatasi. E faapea nei nisi, ia, ou te musu na leaga e faapea ai ua ou valea, tulou lava, ua ou le tagolima. Leai, tou te iloa o lo o i ai e tapena e le Atua auala eseese. Leai se mea e faigata i le Alii. I ai luitau ma faafitauli ma tulaga foi e suia i le olaga i Niu Sila nei. Ae ou te talitonu e fai mea uma i le Alii. Sa tuu atu le avanoa i se isi pe mafai ona valaau mai, o pe faaalia sona finagalo, o le a se mea e manatu e faamanatu foi nei taimi e taua mo i tatou. Ia, ae o lea o le a faapena ona tatou vaavaai mo le amataga foi o lenei foi tausaga. Faaaogaina lava lo outou soifua ma lou foi ola tatou te galulue faatasi ai, ia aua le faamanuiaina i totonu o tatou aiga, tatou mataala. O le fafagu lava ia a toe tepa i le aiga ma le tatalo e tuu atu nei tala uma lava i lou finagalo, e pule lava oe, ae o le lagona o le polokalame, na o ni fautuaga ma le agaga faaaloalo tele lava, pei lava ona ou avatu, ia faamuamua lava le Atua i mea uma tatou te faia. Ae pei foi ona ou faitauina le faamanatu a le perofeta o Sapakuka o lana auega, pei ona ou avatu, ou te toe fia faitauina lava e faaiuina ai tatou polokalame i lenei aso. Fai mai, e ui lava ina le fuga mai le mati, e leai foi ni fua i vine, e iu vale le fua o le olive, e le tupu mai foi ni meaai i le fanua. E faaumatia le lafu mamoe i le lotoa, e leai foi ni povi i le falepovi. Ae peitai o au, ou te olioli lava i le Alii, ou te fiafia lava i le Atua o lou faaolataga. O le Atua le Alii o lou malosi ia, na te faia ou vae pei o vae o aila, o ia foi ou te savali ai au i mea maualuluga. Tatou te mafai e lou aiga ma lou aiga, ona aea mauga maualuluga, o a ni faafitauli ma ni luitau na i luma o lou aiga. Talitonu mai, e mafai i le alofa o le Atua le amataga o lenei tausaga, i aoaoga a le fanau, o galuega fou, o fuafuaga fou i totonu o tatou aiga. E faamanuia le Atua, faapenaina foi totonu o tatou ekalesia, aua o tatou nuu ia i totonu o nuu o lo o e alaala ma papaaao i fafo mai o Samoa. O le tatalo i faamanuia tele lava le Atua i lou aiga. O le lagona lava i lenei taeao, faamalie atu, lafoai nuu le aina se tala a le tinā ua faaletonu, pe le tusa ai ma lau faafofoga. Ia, a o lenei taimi, faafetai tele lava i le taliaina o totonu i tou maota ma laoa. Tatalo lava lenei polokalame toe tepa i le aiga pei lava ona ou avatu, a tasi lava se aiga po o se tagata e i ai se fesoasoani i lenei polokalame i vaiaso taitasi, ia viia le Alii. Momoli tele atu le faafetai tele lava i le taliaina o Tony Moa Tamalao i lau faafofoga tapuai Samoa. Faafetai tele i lau susuga Tiatia aemaise le aufaigaluega i lena itu o le vai i le tatou galuega. Ia faamanuia lava le Atua i galuega o lenei vaiaso sa. Pea lava o e mafuta mai ai, ia tatou manatua uma e o tatou aiga. O le Atua, o le Tama ia, o le Alii ia o aiga uma lava. Ia, ta soifua i le agalelei o le Tama, taitai lo outou soifua ma lou ola i lena vaiaso sa, ia, tusa ai ma lona finagalo alofa, tatou toe feiloai ai foi. Nei taimi, soifua ia ma ia manuia.